Pasuruan, né mabalak Bima Cili. Né anggénané pakayun, mawinan kang jenek alunguh, kang jenek mati. Mikayuné. Tuan Sang Sura mreka yadnya ring samara madya, ilangan ikang. Nah, kéngkén nah dadi ksatria mautama. Kéto. Mati utama, idup rahayu, tisi musuh di pertanian kabeh. Sing bakal jejeh, bakal ilang tanah tengkaran. Niat ke getih ke, mati ke maseng, yén suba anggo matindih patut, yén suba anggo melanin tanah pelekaran. Do takut. Duh. Mabener, Paman. Mangké ayu mapanjang abang rasa. Nggih. Sajan ulun bebraya banget lawan anten. Ya. Ya, jani ada yang pekayu dengan anaké buka gelah. Bang prasida ketemu. Satondén bakal mangkat ka Pasuruan. Ya. Bang ketemu itu kelawan rapi. Yang kemenangan enak ketemu. Bagian yang ini. Sampun kadi sampun itu ngiring mangkin ke sarang. Iya. Nah. Dan kasih sekejap jeg sakit. Tolih kasih. Tentu sampun nangga mararikan agama. Adianto kayu mati. Wih, apa kuwi misi taman Déwa Ratu ngelangan. Tanu majajar-jajar kadi tuayang mawas gegana kekelerang. Itu kaluwih taman itu Déwa Ratu. Nggih, sampun kalian ngiring Pak. Lén. Asal suba anak istri jeg ngrunguang, gua soroh sekar. Soroh ané. Soroh ke taman. Ya, iya, Ina. Kalian apa bedeng kanan semeton? Adi lén ning pesan semeton. Buku ati kén sentos. Apan suwe tiang kujunduk kasih sareng I Nyoman. Tumbén tepuk I Nyoman jeg kéngkén jeg salah. Widyadari né. Dedek bulané. Mapan nyén sing nawang I Nyoman. I Nyoman asa sai ngiring dané Gusti Ayu. Kejegégané patuh. Ben besikné nglalin layuan Ida Gusti Ayu, awinan I Nyoman jegég, jegég, jegég. Yang ajum, oh. Nak sing jeng ajum, Man. Beli nak kurang saja, jujur, eh. Cai kan suba nawang. Sifat nak luh to kaku. Oh. Raga dadi nak muani harus bisa nglemes nak luh. Man. Di subané ya lemes. Lemes ya. Raga apa kaku? Apa kaku? Kawin lemes. Man, sing nyanan, Man, bang gitu. Méh-méh yén keték beli méh atur tulang, sing méh atur tulang saja. Mau rindu saja, saja. Jani tundik nak cara anu, cara pengino. Inggih, no. Yén pengino bareng ke manuk, jak bilang mulai jret. Boken ke dibutuh, nggih, ngono, jret. Aduh. Hai, Nyoman. Hai. Kamu jualan bakso ya? Loh, kok tahu? Ah, ini pentolnya dua. Emangnya pentolnya mau dijual ya? Beli ngajak tunangan cang, beli kéto ngurang ngadep pentol. Malu-malu beli nyerang pentol, pantai ke pentol beli ya. Cara kéngkén nomor satu. Nyoman. Nyoman tahu nggak perbedaan beli ajak ia? Apa perbedaan beli ajak ia? Ya, ia butuh pil kuning untuk hilang stres. Yang beli? Butuh kamu untuk pendamping hidupku. Oh, beda. Beda, beda. Nyoman sing nyaman, sing saya kén cinta beli ya. Cinta beli hanya satu. Mabatun puluhan cinta beli ngajak Nyoman ngawin liu ada pengalok, man nawang sing perbedaan bintang ngajak Nyoman? Apa perbedaan yang Yang bintang di atas langit. Yang dia? Di hatiku. Itu masih beli. Wah, ini perbedaannya. Oh. Ngerti begitu. Hai Nyoman. Mencengceng. Kamu tahu nggak kalau ini tangan apa namanya? Tangan kanan. Kalau ini? Kiri. 100. Nah, nah, nah. Dari lantai boleh. Lagi ya. Mengkengken Nyoman. Yang itu masih beli. Ya. Apa kene? Dan ada bibil nak konden bakat ajak beli plus. Itu masih cara beli ajak dia. Oh. Cara HP ajak pulsa, ya, beli. Iya, Man. Soalnya kepaketan, paket terina, ya, saya mesti paket, saya tidak hidup, ya. Aduh, yes. Man, man nawang sing jari apa adané? Itu jari mana? Jari, itu jari. Jari kan, ya? Oh, itu jari, ya. Karena manisnya ada sedikit pemangi. Oke, jodoh. Ngerti, Dot? Hai Nyoman, kalau ini apa? Jari apa namanya? Jari apa tuh? Nih, ya lu, ya lu. Nih, nih jari apa tukang jahit? Itu ibu jari itu. Ini Gusti mangkin. Eh, Palungguh Gusti sampun meradia. Napi memalih? Duaning Palungguh Gusti sampun kakuasa. Nggih, nggih. Iya, iya, kami apa ipede kanan Adi meleng pesan semitan. Apa salah ikan kakan ya? Dija mirip tunang beli ngayakin adi, kenten baosé. Dija man, dija letak kekurangan beli ngayakin Nyoman. Sesai bakat ajak beli, ben ajak beli ke lebih batas seketo, ben ajak beli ke mengalu. Jadi sing ajak beli ke mall. Iya, ada di kuang. Apa tuh? Ai, ini tapi ini kan terjadi. Itu yang beli, mirip beli sing inget sudah laporan nah. Kemudian beli sing inget. Sakit lah, bukan beli. Masih umur. Yén anak istri nika kanti begitu, patut gemes. Niki carane pacara di wayang-wayang. Sekadi di wayang-wayang, Yayi Mas, kita nika. Yayi Mas. Yayi Mas. Enak tulusaken sih lawan kakanda. Enak tulusaken sih kalawan kakanda. Jukut kakung, Yayi. Wah! Natar kakung, Yayi, kak lawan iko bermusik sih. Angkal konslet itu tugasnya kan nang langsung ke motor, mau Bluetooth kan kuat gitu, kuat sirahnya kan. Oh, cangkung di TV, tolong blau, no. Kami, oh. Yayi Mas. Yayi Mas. Enak tulusaken. Enak tulusaken sih kalawan kakanda. Natar kakung, Yayi. Natar kakung, Yayi. Was perlu hidup kakak. Was perlu. Was perlu. Hidup kakak tetep. Ngalih bunga lo, Yayi. Ngalih bunga lo, ya. Aduh, nggak, orang itu, nah. Jadi bunga lo. Awak sih tadi gitu. Beli ini benar, nah, udah. Urus sing atu. Ampun kan senebet atu, malih bos-bos jak langsung ida balik arah. Mangke salah punaka lawan sira. kakanda Yayi. Mirip beli ada tuna, tuna raos, tuna laksana ning ranang ati. Enak kula sakna, sing kelawan kado. Mih. Mangda ditu manoyong cara lain, Mas. Kate Puspa. Kate ngaku. Masak kilo kita kaplak, kaplak. Cai, cai, jadi ramé-ramé, colak-colek, sing dadi kéto. Kéto cara. Do colak-colek. Sing dadi colak. Enak kulihan kakanda Yayi. Aduh, beli. Cang dija lakonnya jadiné. Aduh, aduh, beli. Cang dija lakonnya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, beli. Cang dija. Aduh. Mui. Engkén. Ternyata rabin dané wis payet. Wis payet engkén. Uban. Sing, sing uban, sing nabas keras bener jeruk ke dané. Gigis nang jeruk. Welah lekan warak sira kakanda. Tumon rikala kuai bang. Rasa-rasa banyo anak buka beli warak tanpa ngedok ngakan ning anu kengken maose. Bing sahasra kakanda manyatma namakane kasidan serta kelawan kita. Beduwe beli bangsiu bakal luwidis pangidaya beli kehidup kelawan ngati mas pengantin kayun beli. Kewala katekan yang kaya mangke. Duh. Kenapi? Luwih rana rahat beberaya kagenu rasa lawan iki. Nah, nah, apa mawinan dané nampek ngrabin dané dini di tanah? Tan sida kakanda katuna kelawan kita. Mapan ana pahaman mara rikanang raja, Yayi. Cuk, wénten raris paham pamekar iki. Wénten peparuman agung. Ayo, jenjang gonjang, baos. Gusti Ayu, beli durusang napi wénten rahat, baos semangké durusang apa wacana. Mapan sira Sri Narendra. Tansah anuta bayaya iki kakanda lamakane kasidan. Datangané pasiwan. Amaguti posira prima cini tanah wani. Nah, tetujo apa adané baos Ida Sang Prabu tekén beli. Pandina nijang nija beli bakal mangkat. Duaning beli kautus ka muka Pasuruan. Ngarepang Prabu Bima Cili. Duh. Ayo nggih beli, sampun beli mawecana sané punika. Apan Gusti Sri, ngelaraken saking laki kakang. Duaning titiang beli, iya, ngelaraken pati brata saking laki, kita nyén beli titiang nak satya, tapi beli. Laki sing wanyun pepareng kakang. Duh. Tutane titiang jaga ngiring sareng. Oh, cuman ke barang. Bukan yang ijo, yang titiang anu. Nah, bakal mau ketemu. Ya, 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 kita ngucap makan. Kapan kita sedang angrempini kaya mangkin. Né nak bakal ngentas-entasi adi. Apa buin adi bakal anu mopot cenik. Nak ilo-ilo pesan yén adi kénten raos dané. Yén dados dunia sampun sareng Gusti Ayu. Ingsun mayun babar. Duh. Titiang ngiring beli kasareng, titiang kan ijo ya beli titiang kasareng. Eh, Mak. Kéné, Pak, pang, né nak bakal mayuda, yén beli mayuda bareng ajak dané kemu ka Pasuruan. Mesen patut lopon, apa buin bakal budot jalan. Lumiring sakit. Balah, balah. Jangan nganti bakal budot jalan beli. Kayun-kayunan. Duaning Palungguh Gusti kantun mobot, Gusti. Siap. Apa bakal anggon nyiatin musuh né ada di awak, sastra né anggon palah-palah. Kayu, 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 sampun sareng kamilu. Duh, napi bakal engsap? Mapan sesanan atiné, ati Gusti luwih ati. Sayuwakti patut, Gusti. Duh, dong lu, Man. Sing yan kami, Mang. Mugi-mugi laba karya punapa. Yan kadi punika pawancangan niki, mangda slamet beli mrika, titiang jadi ngrastiti ngastawa yang riki. Nah, itu suba tuah jalan. Jaya maring Dumugi beli menang rika ring payudan, kepang ripang menang saja. Sudah. Panyidang beli mulih, beli. Yén pét pradé beli sing mulih nyén diolas sungsung jagaan beli inget ring sangadan beli nyén. Orang-orang kéto beli. Beli kan barang. Nah, dumugi wastu suéca. Suéca, ya, sang. Cina buin beli mewah. Nah, ini. Nah, ya, supaya mangkane nak pada antekaken rumiyin, Yai. Angkat pembeperaya tumuju ing jagat masuk. Nah, sudah, ngulung nyaman cuma. Taler Gusti Ayu, menang Palungguh Gusti Ayu ring Karang Kepatihan, titiang jaga ngiring dané mrika ka Pasuruan. Sing ada ngiring kakak, sira rangkaningan. Nah, ngiring titiang mata sairing beli. Nah, muman, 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 muman. Ingsun narayangan Karang Kepatihan kakak. Tiang jagi ring Karang Kepatihan. Anak pada lemah, ya. Kena. Sampun, sampun, saja. Nah, nah. Pasing, pasing, men. Ya, jalan. Inggih, to, punapi kayun mangkin? Raka? Ya? Ya. Inani mangkin juga katur kula bepraya tumuju kanan jagat Pasuruan. Mangkin pakayun Palungguh Gusti mrika pamekasné ka Pasuruan. Yayate iki pamangkin mautama bepraya anaun bakti lawan gajian. Né anggo jalan melah mula bakal naur kapiutangan nyubat larorogan leluhur Indonesia meliwat. Yan mangkana nak pada segala-segala. Inggih, sampun kades. Sampun, sampun. Wih, ulian ngayung taksik, ngentas taksik. Dadi jani sampun. Bud. Aman. Ada, ada sempat. Rikalaning nayung taksik. Rikalaning tas taksik, maprau man. Teling Palungguh Gusti pangrupang Gusti den. Pangrupang. Duh, aduh. Ayo sangsaya, Paman. Ika cihna wau kamu. Kasidang gatin ulun ngabakti lawan sira, iyang-iyang. Nah, tunggu. Mirib Ida Sang Hyang Baruna nunas mirib pangrupan. Pang sida raga melah. Mapan mangké sampun prapta kaning penak. Nah, ngiring masandekan nyumun irika. Né suba neked di pesisir Penarukan. Ingkéné juga, Braya. Oh, menang rumingkin paman. Iya, Palungguh Gusti riki ring pesisir pasih. Apan kari yata Bali kulina alukitan. Nah, ini wewidangan Bali. Wewidangan Bali lah. Nggih, sampun kénten. Ngiring masandekan nyumun irika.